Here I am. Then cute bala. Kasagad si mo, ano ka lang, pakit-ear. Next time, puppets naman tabi. Amo nang. You have to make something new. Bebe, gano'n na siya sa buhay. Iba si ano na Mamma mia, mamma mia. My, here we go again. Si Mark na kuno. Denise, I love you very much. What? I Yeah. have a Wait, you gonna bring confession. it home? Yeah. No. Do what? Polly, can I bring this home? Okay, Kat. Ay, never mind. Can I bring this? Cute pala siya. Oh, cute to. Ay, tumagutot ka mo. Ay, bakal. Kaya nga, Rio, Somewhere gagi. in the street. Ate nga lang. Oh, sa baga, it's Friday. Somewhere in the street. Sa street, somewhere in the street. Nakita ko Potet mo na. na yung... Nasaan? Ay, ang latid ka. Boom, So ba, cute. Boom, ba. Bumba. Sinutan niyo. Basi ma-prints pa na doon. Tingala ko itong kapamilya sa Churaya kay. Kabalo ka No. nga po sa'yo, dos. Nakikita mo kung Ano, sa babe? bagdaan. Somewhere in the street. Sa ano? Burnham Park. Ang park na bala. Burnham Park. Diyan eh. Kabalo ko naman basang kasing ko, Birmingham Park na ka. Wait, Polly. Yes. You have ano na? Message in a bottle. Smell it. No, Feel I the don't know taste. where to find it. You have to read it. It's You read it? Yeah. Fair. My cousin. It's her cousin who read it. Manila, where everything goes different. Hi. Dance. All the stories so nice. Just nothing Can I beats, see it? Nothing beats Perfect Strangers. Sumip all day. Can I have my phone, please? No, not yet. Somewhere here. No. My ass. My... Give it. Okay. Sino may tray? Wait, it's Palilok. Oh, si Dalab. Three clover. Dapat doon ko siya with Oh. something. Okay mo Wanna have some? Pwede ay... Pwede. na si Caroline. Carol! Oo, pwede man. Doon naman po sa akin, sa Camila. Na dapat 5 gid. I'm fine. Si Ina, kita na kami. Pwede ang muna din another double. No, it's supposed to be 1, 2, 3, 4, 5. Mapod ka? Okay. Di ka mapasuga, tao? Sa Northwest. Di ka We're all maagi. going to Lapis naman. So divide the car. Di ka mo na maagi. Doon. Sa pagpakuli ko. Then ka ha, then ka sa Rob ka. Layo man na. So, Di ka Flower maagi. din. Sa Jollibee ka maagi. Hindi ordinary. Ako sa Jollibee. Isa ka 9 joke. Kay Lisa, ano kumupod? Close sa bindaan. Alisa, close ka mo. Hindi ko gusto magbasa after the host. I don't wanna forget. The host, read mo na. Okay, na-read mo. Kalain, no? Oh my God. Oh my God. Nabasa mo man? Mag-describe. Mag-describe siya. Day, isa lang day. Music. Don, depende Stop na, stop na. Wait lang. Ang tabi.